Kōṃṃan lọj bar juon iọkwe in jota ḷọk ñan aolep. Ñe imaroñ kajjitōk ippān eklejia ko an Full Gospel, ren jouj im deḷọñtok im itok ñan jeṃaan, baaṃle eo, ñe remaroñ bar kobatok ejja bar ijo. Kajjitōk ippān aolep ro rej pād ilo eklejia kein, kajjitōk ilo Full Gospel bwe ren wōnṃaantok. Kōjeañ wōnṃaanḷọk jinoe. Jouj im keeṃaantak ñan jekeṃaan, aolep ro me rej pād iuṃwin tōl kab karōk. Armej rein ami ilo Big Island in, jouj im keeṃaantak ñan jekeṃaan. Ilo kautiej. Ñe ewōr jeṇe innām iọkwe, jouj im bar maroñ deḷọñtok ñan ije. Bwe kōjeañ etal jinoe. Iọkwe, eṃṃan. Iọkwe, itok wōt jijet ilo jea ko, kōnke ej wōnṃaanḷọk wōt bwe jijet ñan adeañ wōnṃaanḷọk wōt eklejia kein ilo Big Island in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bar juon alen kobaḷọk ippān ri kōnono ro ṃoktaḷọk, ij kile im kautiej Anij in me ej lukkuun jān men otemjej, eo ej kaitokḷọk ad wōj mour. Kaṃṃoolol e kōn karōk kab plan kein an, bwe jemaroñ bar kobatok. Jeḷā ke juon iaan raan ko me ipen kōḷmānḷọk kake, āinwōt juon iaan eñin kōjeañ ej jetañake kiiō. Ak ij kaṃṃoolol bwe ejjab likjab. Im kobaḷọk ilo ad kile irooj rein ad kab aḷap rein ad. Eḷaññe ewōr irooj ibwiljin kab lerooj, ekar kile kōm irooj. Im kile aolep ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan bōk ilo etan chairman in am, im vice chairman, ro ippān rikaki rein ṃōtta, ejako juon iaan men. Epād ilo utaṃwe ko me ij jab maroñ in eḷḷā ioe, ak kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo etan ilo Full Gospel ilo Big Island in. Ilo ke juon iaan leḷḷap in kōj ej kobatok ippān, ej juon iaan member ro an eklejia in ilo Waimea. Im ej pād, jerbal iuṃwin tōl eo an rikaki kein jinen jeped ilo Waimea. Im kobaḷọk ilo aolep naan in kile kab kautiej ro iaan. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt ilo ad wōj koba ippān doon ilo iien. Ilo bar rainin ej juon raan eo me emarok, eo tata ñan baaṃle. Ak kaṃṃoolol Anij kōn naan kein, juon iaan naan ko reṃṃan jekar roñ jān rikaki in jeped, emaroñ bar kaamijḷọk kab in me baaṃle in kab kōj ej koba ippān doon ilo eobrak kōn eo, jilkinḷọk kōn būroṃōj kab baaṃle in. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt kōpeḷḷọk kōn jar. Ijo kwōj pād ie, jenaaj wōnṃaanḷọk in jar. Im jenaaj wōnlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ilo jọteen in rainin. Jenaaj jar. Im ij kūr ñan eok Jemem ilañ bar juon alen, koṃṃool kōn rainin jān tak in aḷ ñan kiiō. Juon in raan kōmij kobatok āinwōt juon iaan raan ko eṃōj aṃ karōke ñan kōm armej. Eñin wōt, Anij bwe kōmij kepaak eok ilo juon Anij eo ej jen otemjej im ej karōk mour an armej. Jeḷā ke juon in raan emarok jitōñtōñ ñan kōj aolep eḷaptata baaṃle. Ak kōn naan kein aṃ, remaroñ in kōmeraik aolepen im kwaḷọk jeḷā ko reṃṃan kab wāween ko me kōm armej kōmij jab maroñ. Remaroñ in bar lukkuun jipañ kōm im lelōñḷọk kōm ak wōnṃaanḷọk kōm kab kōṃṃan bwe kōmin pād iuṃwin tōl kab karōk eo aṃ. Im ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk kōmij bar juon alen bōjrak im reiwōj ñan eok ilo juon eo ej jinoin kab jeṃḷọkin. Kōṃṃan bwe iien in aṃ ej juon iien eṃṃan ilo aṃ pojak in kōṃṃane iien ilo ijin aṃ ilo ijin ilo ijin. Ajewōj iien in bar ajewōj rein renaaj bōk kuṇaer kab kōnono ko. Eḷaptata naan in kaenōṃṃan kab jañ in kaenōṃṃan. Ro renaaj bōk kuṇaer ilo awa kein. Ak juon alen jen kwōjarjar. Kwōn pād ippām. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ekwe. Ṃokta jān ad lọñtak wōt ilo program in, inaaj kile Tikōn Jilel eo me enaaj lukkuun kwaḷọk kadkad in tōl in ad ilo talent ilo rainin. Imaroñ kile Tikōn Jilel ṃokta jān ad lọñtak wōt ilo program in. Ṃokta. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo kobatok in an talent eo me ej itok iuṃwin tōl an General Council, General Superintendent eo jemem, Jemem Mari, im ri tōl rein am ilo General Council, im doulul in eo me an Anij, jemaroñ in ba eklejia in an Anij eo me kōmij jerbal iuṃwin tōl ko an ri tōl ro am. Im laḷtak ñan ri tōl rein am ilo Full Gospel Big Island, Chairman Brian Tepuro, im Vice Chairman Rona Riklem, Secretary Pastor David Rakin, im ri-lale ṃani eo am ej Reverend Tigner Moore eo me ej lale ṃani ko ilo doulul in. Ak iuṃwin tōl an ri tōl rein ilo Big Island in, iuṃwin kappe an General Council, eklejia kein an Anij ko me rej jutak ilo kajoor im kōn karōk im pedped ilo naan in Anij eḷaptata. Kōmij jutak kōn gospel eo me jutak kōn lọmọọr eo an Anij im iọkwe eo an Anij ñan aolep armej ilo ejjeḷọk kōrjeraḷọk. Im kile ri tōl rein am, im rein jinem, tikōn in jinem erūtto iaaṃ, me iar tipñin eñin ilo wheelchair in iṃaan. Im rein me karijeran rikaki rein, kōrā in rikaki rein, im baaṃle kein aer. Im kwaḷọk ke kōmij kobatok ilo aṃ lukkuun kwaḷọk aṃ honor etal in an eo jeim im jatim ilo Irooj eo en mour eo me ear kāālōt bwe en mour ñan Anij. Āinwōt ad wōj meḷeḷe im jeḷā bwe Anij ear kōṃanṃan kōj, ej men in kōṃanṃan eo eaorōk tata. Im ej loḷọk im ej pejel iaan men in kōṃanṃan otemjej. Bōktok men eo ad im kōṃṃan bwe jen mour ilo laḷ in eo me laḷ in jata. Im letok ñan kōj kajoor in kāālōt. Meñe emaroñ in men otemjej, ak emaroñ in letok kajoor in ñan kōj bwe jen anemkwōj in kāālōt ilo ad mour im iọkwe Anij. Bwe kwaḷọk wōt kadkadin tali, itok wōt iuṃwin tōl eo an rikaki in jemem, chairman eo, im rein rej tōl kōm. Āinwōt eklejia in ilo Big Island. Koba in aolep eklejia kein. Juon ilo Kona, ilo Waimea, Ocean View, im Hilo. Bwe ṃoktata Pastor David Raki. Ṃoktata. Koṃṃool tata, jikin jikin. Ij wanlaḷtak wōt im jenaaj kajjitōk ippān rūkaki Jebet, Reverend Deacon Elroy Wōnbaḷọk, tōl kōj ilo 348, ṃokta jān naan eo enaaj itok jān Reverend Rona, Reverend. Ñe emaroñ jouj im tōl kōj ilo al in iṃaan. Imaroñ kile Reverend Jebe, Reverend Rona men wōnṃaantak jān kōj ilo naan eo, naan kaenōṃṃan ñan baaṃle in, bwe jen Reverend Rona, Koṃṃool MC. Naan kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kwaḷọk kaḷalem an im kōj kajjojo ṃoktata. Ro jar raar kobaḷọk ilo jota in. Ilo jinen council eo ad, ikōṇaan kile barāinwōt manager, ro ro ad ilo rainin, ro ratak barāinwōt. Barāinwōt kile baaṃle in ilo jota in rainin, ilo kajjojo. Ej juon naan edik, ej naan eo an Anij pālle. Ej juon naan eo an. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe ej juon naan in kaenōṃṃan. Naan eo an ri tōl eo ad, rej bar jebta. Naan eo an Anij reban. Reban jeje bar lañ im lañ, im ilo aer renaaj jako. Ak naan ko aer renaaj pād ñan indeeo. Naan kein ej naan ko rej letok kajoor, aenōṃṃan, ṃōṇōṇō. Kōnke Jisōs ej letok iaḷ in mour ñan kōj kajjojo. Ilo Sam eo an Devid make, ñan ro rej pād im būrueir im ebbeer. Ilo Sam eo an, ilo 34 Sam, ej wōnṃaanḷọk im riiti, 18 ej ba, Irooj epaak ñan ro rej ebbeer, ej lọmọọr ro rej jako aer kōjatdikdik. Ejjeḷọk bar juon kōjatdikdik eṃṃool jān kōjatdikdik ilo Jisōs Kraist. Eḷaññe Kraist ilo kōj, eo kaṃṃoolol, kōnke juon kōjatdikdik eo jej mour kake. Im kōjatdikdik in jej mour kake, ej kōjatdikdik eo in ej iturin pād wōt, ḷap im jinōm, jibwid, im karkar ko kajjojo ekar pād kake. Im kaṃṃoolol kōn naan kein an Devid make ekar jeḷā ke ejjeḷọk bar juon iaḷ in kōjatdikdik. Anij ej epaake ro ebbeer im renañin ebbeer rainin. Emaroñ lōñ bōro ko rej ebbeer ilo wāween in. Emaroñ lōñ kōḷmānḷọkjeṇ ko enaaj bōktok ebbeer ilo kajjojo. Im naan in ej ñan kōjeañ ṃoktata ro rej epaake ilo jota in rainin. Jab ḷōmṇak naaj ebbeer, ak ḷōmṇak ke Kraist ej kōjatdikdik ñan mour ko ad. Jab jeṃḷọk wōt ijin, ak Jisōs ej kakkije, ej kakkije eṃool ñan ro rekar kōjatdikdik ippān. Ñan jenaaj naan ilo bok in Matu, 11 im 28 ḷọk ñan 29. Jisōs make ej make kōnono kōn naan ko an make. Ilo naan eo. Ej kōnono naan eo ej ba, koṃwin itok ñan eō, koṃ ro otemjej ro rej kōn aer men ko reddo. Laḷ in ej bōktok eddodo ñan mour ko ad. Aolep ri Kristian ro rej pād im ro rej tōmak im ro rej kōjatdikdik ilo er, aer ej juon edik men ko reddo. Juon in ilo jota in rainin. Ak kaṃṃoolol Jisōs, ilo ad Irooj Jisōs Kraist, eo ej Nejin Anij eo ej make wōt, ej kōnono ñan kōj ilo jota in. Ej juon iien juon raan, aet ro ṃōttad ro lukkuun rej bar eddo kōn ta eo jej pād kake. Āinwōt Jisōs ej kōnono ilo naan kein an, ñe koṃ bōk, ña ij kakkije ñan eok. Ej ba koṃwin bōk aō ine, im naaj lukkuun jāān. Eo. Jej aikuj bōk aō ine ioon Jisōs. Ine eo ej bōk ine eo jān kōj, ej juon ine eo eddo. Im letok ine eo emera bwe jen maroñ in ine ioon kōj. Kōnono kōn ṃōṇōṇō im lōñlōñ an Kraist ilo mour ko ad. Jāmin eo, ej ba, bwe koṃwin katak ippa, bwe ij ine eṃṃan. Jisōs ej ine eṃṃan. itok ñan būroṃōj in, ekwe elukkuun pād ḷōmṇak, rej ejjeḷọk kobban. Āinwōt ewōr juon kajjitōk ke Jisōs ej ineeṃṃan ilo mour ko ad. Im ij barāinwōt kōnono naan kein, ej ba juon ettā bōro im enaaj kakkije bōro. Bwe ine eo ij lewōj idodo, im men eo koṃ naaj ine ke emera. Emera ilo ṃōttan. Ta eṃṃan ijin, naan an Jisōs iwōj kōn ri-kaḷoor. Ke raar ioon juon ḷañeḷap. Ej ba emaroñ ḷañin būroṃōj. Ak emaroñ ḷañin ebbeer. Emaroñ ḷañin iniemata. Emaroñ ḷañ eo me ej bōktok jeṃḷọkin kōjatdikdik ko ad. Raar ba Jisōs ej nañinmej jidik. Raar lo an ṇo iwōj ioon wa in bwe nañinmej jidik. Āinwōt ke juon mour. Mour eo ad. Im ke Jisōs ear jerak, ear ba ñan bōtōktōk, kwōn itok, ba ñan ṇo koṃwin jeṃḷọk. Ta ejjab eo kar kōpāān im kōṃṃan wāween ko iaḷ lọjilñiḷọk, lọmọọr eo bwilōñ. Ta ejjab eo kar kōtọọr dān ilo dekā eo, kōtọọr dān ilo dekā eo. Eo kar kōpeḷḷọk im kōṃṃan bwe en ṃōrā ak ej ba joortak. Ekwe, eo enaaj bōkḷọk aolepen eddo ko arro, būroṃōj arro, inietata arro, ebbeer eo arro. Eo kar kōṃṃan men in bwilōñ. Ekar kōn ro raar nañinmej im kōjerkakḷọk. Ekwe ānbwin in, āinwōt juon ānbwin eo iṃaan tōpar. Ak ijo jilu, ekwe ijo jej itok tōpare me Jisōs ear ba, ijeḷā in kōpooj ej ijo jilu. Im naaj bar jepḷaak bōk eok ñan ijo ij pād ie, kwōn jeḷā ijo ij pād ie. Rej ba jeraaṃṃan ṇe jọteen in rainin. Ilo naan eo āliktata, enaaj juon eo letok aenōṃṃan ñan ro rej būroṃōj. Ilo Matu 5 im 4 ej ba, eṃōṇōṇō ro rej būroṃōj bwe enaaj kaenōṃṃan er. Ilo 1 Tessalonika 5:4 im 13 ñan 20. Bwe jen jab būroṃōj āinwōt ro ejjeḷọk aer kōjatdikdik kōn ro rej. Ak eḷap ad ṃōṇōṇō, ej bar juon wāween ṃōṇōṇō, kōnke emootḷọk jān aolepen eddo ko ekar inemi ilo an pād im mour ilo laḷ in. Jān tōre eo ekar itok ñan Kraist bwe en an ri-lọmọọr, aet, aolepen eddo otemjej ej inemi. Eddo kōn ro nejin, eddo kōn ro jibwin, jerkakōn ro otemjej. Ejjab men in eo, ak ej ioon men eo, ioon juon bar, ear bar Jisōs ej kōjerbale kōn wiit ko, ear bar wiit ko ilo jikin kallib an ri-kallib eo, ekar itok ro rej lale jikin kallib an Jisōs. Kwōkōṇaan bwe kōmin ilọk im tūṃ im bar ko, ak jab tūṃ im bar kein, ṃae iien enaaj iien ṃad. Kōnke koṃ naaj tūṃi, ekwe enaaj bar tūṃ wiit ko ippāer. Ekwe naan kein tōmak, ejjab naan in kaenōṃṃan ñan kōj. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe ij leḷọk ñan eo enaaj bōktok naan ko reṃṃan. Koṃṃool tata, Reverend Rona. Juon naan in bar kaenōṃṃan, ilju kab baaṃle in aō tata. Ñe imaroñ bar kajjitōk ippān rūkaki in Jebel bwe en wōnṃaanḷọk jet kōj ilo 3:5:6. Ñe aenōṃṃan āinwōt juon ri-eṃṃan. Ñe aenōṃṃan āinwōt juon ri-eṃṃan, im būroṃōj āinwōt Kwaḷọk jidik meḷeḷe ikijjien eḷap in jikin. Āinwōt an ri-kaki ba ke juon eo ear lukkuun kapit ñan jerbal in. Im jej lo wāween mour eo an, ekar juon eo me ekar kōṇaan kobatok kōn eḷap in juon. Im eḷap rein jet ilo eklejia kein jet. Jet ro me rerūtto. Im jet example ko me reṃṃan rekar dik. Ak tata eḷap in me ej an etal kōn men eo. Eḷaññe jet ko waanjoñak ekar dikdik ñan kōn men eo, kōjeañ ri-ḷọk kōn jet. Jekdọọn nañinmej, jekdọọn ettoḷọk iien jet, ak ikar lo wāween an lukkuun kōmaatan maroñ kōn jerbal. Āinwōt aō ba juon ri naan, juon eo me liklik. Im ijeḷā ke jebwe etan ettoḷọk. Ak kōn jeḷā Anij in kab yokwe Anij in, emaroñ kōjekdọọn aolep nañinmej otemjej kab aolep ṃōjṇọ. Ejeḷā ewōr juon jikin eo eṃṃan. Eḷaññe enaaj jibadekḷọk ro doon Anij ippān ro jet ñan kakajoor. Ijeḷā ke eñin ej ippān doon ej bōktok kajoor. Im ijeḷā ke eḷap in jined ekar jeḷā kōn wāween bwe en maroñ kobaḷọk ippān rein ṃōttan ro lukkuun tōmak ilo jerbal in an. Im ijeḷā ke eñin ej kōttōpar ñan kōj aolep ilo an ri-ḷọk ban kar joñak kein ej an dike. Ñe imaroñ kajjitōk ippān ri-ḷọk in Jemān ṃōn wōnṃaanḷọk, juon jabōn kain. Ṃokta MC, ri-ḷọk David. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im jar, ij tōmak elukkuun fitting ippān bar naan eo jaar roñjake ilo rainin ñan kōjatdikdik eo. Imaroñ kajjitōk, ij tōmak enaaj juon men eo elukkuun eṃṃan. Ri-kaki rein ṃōtta, ñe remaroñ jukjuk im jutak, kab aolep tikōn kab tikōnes, kab aolep member rein an eklejia kein an Full Gospel Church. Ij tōmak ke enaaj kōrā in kōṇaan eo an leḷḷap in, bwe jen jar kōn family eo. Jen lo bwe jen jar kōn aenōṃṃan eo, jen jar bwe rein lukkuun repaak ilo bōtōktōk im kanniōk, bwe ren lo aenōṃṃan in im kōjatdikdik in me ekwōj an lo. Kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon. Ikōṇaan bwe koṃ en kobatok ippa im jar. Ejjab ṃaḷo. Kōjeañ jar kōn family eo an ioon mour. Kab eḷaptata rein repaak ilo lukkuun kein. Jen jar. Anij ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo iien in eṃṃan. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan, etal in aṃ eklejia kein remaroñ bar kobatok ippān family in an ioon mour. Kaṃṃoolol eok kōn raan ko, iiō ko, allōñ ko in aṃ kar kōjerbale ilo jerbal in aṃ. Kōm ar roñjake juon naan eṃṃan jān rūkaki in jemem ewōr bar bōnjilọk wōt ekkar ñan naan eo kōm ar roñjake ilo service eo rainin. Im kaṃṃoolol eok kōn family in aṃ. Kōm kōṇaan kajjitōk kiiō eklejia kein aṃ wōj ilo aolep island in, kobaḷọk ilo Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ, im aolep ijekein Irooj ilo mainland. Kōmij jar kōn family in an ioon mour, kōn aenōṃṃan im kōn jokwane im kōn iọkwe eo aṃ, bwe en kalbubuuk er, eḷaptata bwe ren lo kōjatdikdik in kōm ar roñjake ilo mour ko aer. Kōm jeḷā ke elōñ iaer rej jerbal ñan eok, im elōñ wōt iaer rej bar kajjioñ im struggle im pukot eok Irooj. Ña ij jar, jar eo aṃ wōj in Irooj bwe kwōn kōṃṃan bwe ren bar ṃōttaṃ ilo jerbal in. Kōmij jar bwe eḷọk ñan er im kallimjek er ilo juon wāween eo me laḷ in ej kallimjeke, ak Irooj ilo wāween eo kwōj kallimjeke. Āinwōt an naan ko aṃ ba, kwōj iọkwe laḷ im bar jilkintok nejiṃ bwe en mej kōn bōd ko aṃ. Im Irooj kōmij jar, elōñ wōt iaan rein nejin kab jibwin, Irooj, im rej jañin etetal ilo iaḷ in. Kōmij jar bwe kōjatdikdik in kōm ar roñjake en barāinwōt ṃōttan mour kein aer. Kōṃṃan bwe ren loe Ilo jabdewōt wāween etan leto letak naan eo, gospel eo eṃṃan, Irooj Anij Jemem ilañ, ren roñjake im ren respond ñan e, im ren itok ñan e, im ren jerbal ñan eok Irooj. Bar juon alen kōmij jar kōnke eñin kōttōpar eo im iaḷ eo kōm kōṇaan lo āinwōt ioon mour ekar loe. Im bwe juon raan juon iien kōm naaj pād ippān im loe. Im loe kwe ri kōṃanṃan eo aṃ. Kōmij jar kiiō aolepen men kein bar juon alen ilo etan Nejūṃ Jisōs, am Irooj im am Ri-lọmọọr. Koṃṃool. Amen, amen. Koṃ eṃṃool eklejia, jouj im jijet. Eṃṃan, koṃṃool tata. Jenaaj wanlaḷtak wōt im jenaaj letok ñan family, ñan letok bōktok naan ko jān family. Eḷaññe koṃṃool tata. Ellejān deeo rej bar jako. Ak armej rej kautiej kōrā eo ej iọkwe Irooj. Im ña ij jeraaṃṃan ilo ṃool eo, eṃṃakūt in ad ej juon eṃṃakūt elukkuun eṃṃan. Ej itok im pād ijin ippān jet ro me rej iọkwe e. Im ej jijet tok bōktok naan ko raorōk im reṃool jān naan ko an Anij. Rej kōṃṃan bwe kōmin ilo nukun in eñjake ke ekar jab jerbal tata. Ekar ettōr ilo aikuj in ñan āliktata. Im jekar roñjake ilo naan ko ke eo ejeraaṃṃan ilo tōre in. Jān ajri rein wōj, nejū, jibwin, ro ilo nukun in, ro jein, ro jatin, im rejako ijin. Kōmij kōṇaan bar rikaki rein, ānbwin in koṃ lukkuun eṃṃool ilo men otemjej im kōn men otemjej. Men in wōt. Koṃṃool tata. Ṃokta jān ad itok ñan ID, ej tūriaṃo ko, ñe imaroñ kajjitōk ippān aolepen baaṃle in bwe ren jouj im bar jutak tok ilo kautiej. Ñe ad wōj itok im ippāer im mijier kab kobatok ippāer ilo iien. Im ij kajjitōk ippān music, kajjitōk ippān rūkaki in bwe en letok an ṇe im ba, ñe ij tōpar jikin. Jeḷā ke leḷḷap in ekar lukkuun kate ilo jerbal. Āinwōt an brother in ba ekar juon iaan ri-tōl ko an. Ij jeraaṃṃan iaan wōj ilo rainin. Im ñe imaroñ bar kajjitōk ippān rūkaki ñe ebar kōn lerooj ak irooj, ekwe, aolep rein, emaroñ tōl kōjeañ, kobaḷọk ippān rūkaki in kab kōn kōj aolep. Wōnṃaanḷọk wōt, ilo ad wōnṃaantok, bōktok men in tūriaṃo kein ad. Wōnṃaanḷọk wōt, lerooj kab irooj, ilo kautiej, im aolep rein. Wōnṃaanḷọk wōt, ñe ewōr lerooj ak irooj, aolep ro rej jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Rūkaki ro ijellọk, ñe ewōr rūkaki ilo, im kōj aolep kobatok ippān rein. Ej wōnṃaanḷọk.